much more time do you both need? How much more time? Okay. A good Shabbos to one and all. Welcome. Yes. Yes. The Simcha I know it. I need to know the words in front of me. I have it over here. I only Okay. got one copy though. Okay, I can walk. Well, you How walk is over, everybody you'll this come over here evening? with it. No, it's easier. Let's hear it. Okay. Staying warm in this cold Los Angeles winter. There was somebody who said to me that there was frost on their lawn. You also. Frost on their lawn the other day. Maybe we'll be lucky enough to see snow this year here in Los Angeles, although it's doubtful. Well, we are delighted to be with you on this Simchat Shabbat, celebrating our November and December birthdays and anniversaries. And we have Kevin and Ofer to lead us this evening. So sit back, take out a siddur, get ready to sing. If you're in the mood to dance, you can do that as well, and enjoy bringing us into this Shabbat feeling. Page 11, we begin with yes? Hinei Matov. We begin with Hinei Matov. Hinei Matov u'manayim shevet achim gam yachad. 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 Indeed, it is good to be together. Now we turn to page 11 for Lechuna Ranina. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Nariya, nariya leso yishenu, kadma bana betoda. Nariya, nariya leso yishenu, bizmirot nariya lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Ki el gadol Adonai melech. 40 שנה כהות בתור, והאומרם טוב לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שיר לאדוני ברוך הוא שמו, באסרו מיום נשועתו, ספרו בגויים כמונו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים,
ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. ישבות תבל בצדק וימים באמונתו. Page 15, Adonai Melech. Ohave Adonai Sinura Shomer We are on Page page 16, Or Zaruach. Or Zaruach LaTzadik, Hu Yishrei Lev Simcha. Or Zaruach LaTzadik, Hu Yishrei Lev Simcha. Or Zaruach LaTzadik, Hu Yishrei Lev Simcha. Hu Yishrei Lev Simcha. Or Zaruach LaTzadik, Hu Yishrei Lev Simcha. Hu Yishrei Lev Simcha. Lai lai ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. We are on page 17. Mizmor Shir L'Adonai Shir Chadash. Mizmor Shir L'Adonai Shir Chadash. Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz yishpot. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים במישרים. Page 19. אדוני מלך יגזו עמים יושב קרובים תנו את הארץ. We pick up on page 20 towards the bottom. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. יאללה לי, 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 יאללה. By the way, you are allowed to participate. I saw Ken, I saw Elena clapping their hands. The rest of you, you can sing, you can clap, you can pray. You don't have to just sit. You can just sit if you want, but you can get involved as well. We rise, page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני לי. I'm on the wrong key. הבו לאדוני, כבוד ועוז. איי איי איי, הבו לאדוני, כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח. איי איי איי, כל אדוני בהדרת
קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וציון כמו ואין רעמים. איי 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 קול אדוני חותר להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, קול אדוני יכול לעלות ויחשוף יערות ובחלום כולו מרכבות. איי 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 אדוני למה בו ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי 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 You may be seated. We turn to page 23 as we welcome the Shabbat bride into our community with the singing of Lecha Dodi. לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי. לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה מקש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפיכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קרובה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי. אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה.
לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחצו עניי עמי, ונבנית העיר על תילה. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. והיו לשמחה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהייך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרסי, ונשמחה ונגילה. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. לך דודי, לקראת כלה, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, נקבלה. You may be seated as we turn to page 27 for the psalm for this seventh day, Mizmor Shir Le'yom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי הסוף אלינו ולעלי היגיון מכינו. We're on page 28 at the triangle Tzadik Katamar. Tzadik Katamar yifrach yifrach, Tzadik Katamar yifrach, Tzadik Katamar yifrach yifrach, Tzadik Katamar yifrach. Keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, yizke. Keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, yizke. Tzadik Katamar yifrach yifrach, Tzadik Katamar yifrach, Tzadik Katamar yifrach yifrach, Tzadik Katamar yifrach. Keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, yizke. Keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, keheres balvanon yizke, yizke. עוד ינובון בצבע דשנים רענון יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולתה בו. Adonai malach levesh levesh Adonai az titazar. מכל מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. In
inviting those who are mourning, those who are observing a yortzeit to rise on page 30 as we recite together, remembering our loved ones, Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Amen. Ve'alma divrach yute v'amlich malchute. V'chayachonu v'yomechonu v'chayei d'chol Beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv imru amen. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudashah b'richu. Le'elah min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran ve'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlam rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom b'imromav. Huya oseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. You may be seated. Before we jump into the Mariv service, I want to share some words with you this evening because what I want to teach with you this evening is how to prepare for prayer. And when our sages speak about prayer, they don't speak about prayer as in the entirety of the Siddur or service, but oftentimes when they speak about prayer, they speak about one specific prayer. Any ideas what that one prayer might be? Close, the Amidah. That's called Ha-Tfilah, the prayer, the Amidah. Because that's the one where we stand before God. The Shema is an excellent thought, but the Shema is not as much a prayer as it is a declaration, a statement of philosophical identity, an ideological statement. Whereas the Amidah, when we stand, we imagine that we're standing before God, the Holy of Holies, standing in front of God and opening ourselves up, our heart and our soul, to the Kadosh Baruch Hu. There's a moment in tomorrow morning's Torah reading where Jacob says something that is somewhat unusual, but not completely unusual in the Torah. Right after the unfortunate incident of Dinah, the rape of Dinah, and the odious behavior that her brothers inflict on the people of Shechem, Jacob says, it's time to leave. And he says to them specifically, he says, remove the foreign gods that are among you and purify yourselves and change your clothes. Then we will arise and go up to Beit El. Beit El was a place where he encountered God earlier in his life. And so this is a holy place, Beit El, Bethel. Lots of synagogues today are called Bethel after Jacob's encounter with God. Arise, let's go to Bethel, and I shall make an altar there to the God who answered me on the day of my distress and was with me on the way that I went. So he's inviting his family to go and pray to God in this place. But what does he ask them to do before they go? To get rid of their idols. That seems reasonable. And one other thing. Do you remember what I just said? Change their clothes. Now, have you ever heard that expression before in the Torah, in the Bible, to change your clothes? Joseph, before meeting Pharaoh, is told when he comes out of prison, change your clothes. Pharaoh to the Egyptians was like God. Change your clothes, right? King David, after mourning his son who he had illegitimately with Bathsheba, who dies, changes his clothes before he goes to pray to God. And then the most famous is when the Israelites are commanded by Moshe through God, right before they receive the Torah, Mount Sinai, 3 days before, God says, tell the Israelites to change their clothes and purify themselves in preparation for receiving the Torah. So it seems like changing our clothes is one of the ways in which we prepare for prayer. Now, I read a drash, and I am so sorry because you're always supposed to quote the people that we learn from, and I, for some reason, slipped my mind. He is one of the founders of Hadar in New York, and it's not Ethan Tucker, but I can't for the life of me remember who it is. So
No. So when I remember, I will give him his due credit. But this teaching, which I think is a beautiful teaching, comes from him, one of the rabbis at Hadar. He connects this passage from Ibn Ezra, who's a Spanish commentator, who says, I'm sorry, not from Ibn Ezra. He's the one who says, Ibn Ezra, that we prepare for prayer, which is we prepare for the Amidah, and we have to wear clean clothes. But then he finds this passage from the Talmud, Tosefta Brachot, which says the following. This is, I find to be fascinating. It is not praiseworthy for a person to stand naked when the Holy Blessed One is standing before you. In other words, when we're praying, we cannot be naked. We have to change our clothes, right? So he continues, when God created Adam, God did not create him naked. As it says, when I made clouds his garment and thick darkness his swaddling band. That's a quote from the book of Job. When I made clouds his garment, this is the fetal sac, and thick darkness his swaddling band, that is the placentia. So what the Talmud is saying is the clothing that God provides to human beings so that they're not naked is the fetal sac and the placentia. Now, what comes to mind when you think about the fetal sac and the placentia? What do both of those things do for this fetus, for this yet unborn child? Exactly. Protect, nourish, hold in a warm, inviting, soupy place for this fetus to be able to grow. So while we think oftentimes that our clothes are a means for us to be protected and nourished, here the Tosefta is saying exactly that. God provides clothing as a means of protecting a warm, nourishing, guarding thing like the mother does for that unyet born baby. And that way the child emerges into the world with safety and security. So even though we know later on that God clothes Adam and Eve in garments, it seems, according to the Talmud, that we're clothed from the very moment. And maybe, therefore, what we're talking about when we are supposed to put on clean clothes or change our clothes is maybe it's about a change of mind. Maybe it's about the way in which we should approach God in prayer is to say that God is the one who provides us that warm, safe, comfortable, nourishing, guarding place. God protects us. God covers us. When we stand before God and we don't know what it is that we're supposed to be thinking or doing, might we stand before God and contemplate the way God continues to nourish us, to protect us, the same way a mother does a newborn baby. Can we feel that sense of closeness and protection? Is that not our goal when we stand before the Amidah? So I am going to invite you as we, in a moment now, turn to the Mariv service and rise for the Baruch Hu, to think that when you stand this evening in prayer, you stand with God in front of you in a loving, caring manner, where in all your vulnerabilities, God nourishes and protects and cares and comforts you. We rise on page 39 for the Baruch Hu. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, המבורך לעולם ועד. המבורך, המבורך לעולם ועד. ברוך אתה, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבי. אהבת עולם לשמחתך. ואהבתך אל תפי ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה הייתכם בין עיניכם. אדוני אלוהיכם אמונה וקיים עלינו גאון. We're going to join together at the top in a moment of page 44 for Micha Mocha. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה לי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. Hashkivenu, page 45.
השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Amen. We rise for Vishamru, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעמד דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחייתך בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעל מעל מיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו Amen. Page 47, the silent Amidah.
יעשה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Page 54, Kaddish Shalem. יתקדש ויקדש שמי רבה, אמן. ועמד דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, מעגליו בזמן קריב, ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם מהמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן מעלמה, ויאמרו אמן. תתקבל צלותון ובאתון דכל ישראל, קודם ובהון דבשמיא, ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו אמן. Page 55. סברי חברותיי, L'chaim. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה-בנו, ושבע קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Continuing with Aleinu on 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. על כן נקרא לך אדוני אלוהינו לראות מהרה ותפארת עוזך. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד,
Ushemo, Ushemo, Ushemo Echad. You may be seated, remembering those whose yard sites are this week, holding them deep in our hearts from the 16th of Kislev to the 24th of Kislev. 23 of Kislev. Hyman Mayer Aronson, Estrad Eframian, Jesse Alpert, Harry Berman, Joe Bienenstock, Bertie Burstein, Tilly DeLeon, Rudy Esco, Benjamin Feingold, Fanny Fishman, Avram Fleischer, Miriam Foreman, Rose Lerner Gale, Dora Gelfond, Victor Goretz, James Goldman, Irving Gorlick, Ruth Gumbiner, Irmgard Hornberger, Gloria Jacobson, Teddy Kaub, David Katz, Jean K. Joe Lavich, Anita Mildred Lairbaum, Charlotte Langa, Annette Levy, Ida Levy, Dove Bear, Megdal, Abe Messman, Rosie Moses, Frank Nathanson, Robert Nussbaum, Serena Piquel, Ed Rasky, Rachel Rifkin, Dorothy Risch, Rosalind Robinson, Edward Rudoy, Herman Isaac Sachs, Gertrude Sal, Arnold Serro, Beverly Schultz, Morris Sohn, Anthony Arsaso, Marion Ruth Sternbeck, David Streha, Ruben Sussman, Ines M. Switsky, Gertrude Tellez, Martin Torsky, Sophie Weinstein, Bernard Weintraub, Esther Weiss, Sarah Wolf, Murray Wolf, Melvin Rubel, Benedict Zimmerman, Nadine Znaimer, Barry Zwick. Those in mourning and observing a yortzeit, rise Kaddish Yatom 58. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Ve'alma divrach yute v'amlich malchute. V'chayechonu v'yamechonu v'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kariv imru. Amen. Yehi shmei Rabbah mevorach le'olam umei almai. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudusha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata, damiran ve'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom v'imru ma, v'hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. If you are celebrating a birthday or an anniversary in the month of November, or if you did in the month of November, but are celebrating in December, please come forward, if you are able, onto the bima. And if you are not, and you are willing to help me hold this talit over the heads of those beautiful members of this community who are celebrating, and Kevin and Ofer will lead us in a moment after we offer a prayer to all of you. Who's not celebrating in the month of November? Mine's in January. All right, everybody, come and stand under this talit, and let us bless you, each one of you. Coming. Come on, don't be shy, don't be shy. Every birthday, every anniversary is a moment for acknowledging and recognizing another gift. So, starting with you, Paul, celebrating birthday, Yom Huledet Sameach. Ziggy, a birthday, Yom Huledet Sameach. Ross's, what number? 58. And Yehi Ratzon. Marilyn, a birthday, Yom Huledet Sameach. Judy, anniversary, what number? 56. Beautiful. I was going to say, is it both of you, the Adelsons, or is it also a birthday? Well, I thought so. Triple blessing. What anniversary? David, what birthday? I said, David, you noticed that, David. No, which number? It doesn't tell us anything. 88. Oh, I get it. Beautiful. Foxes? Birthday? Oh, very nice. Beautiful. And Elfan? Yay? Very
Very nice. Well, Karen, birthday. So to each and every one of you, may God bless you. May God watch over you. May God protect you. May you always be filled with the love and warmth of this community, of each other, of God's care. Celebrate. Mitzvah gedola liot besimcha tamid, besimcha tamid. Mitzvah gedola liot besimcha tamid, besimcha tamid. It's a beautiful thing to gather and sing, a mitzvah to be happy always. The joy that we bring as our voices ring will fill our heart and fill our days. Mitzvah gedola liot besimcha tamid, besimcha tamid. Mitzvah gedola liot besimcha tamid, besimcha tamid. Besimcha tamid. Besimcha tamid. All right. Thank you for coming this evening and for celebrating with each and every one of us. Well, everybody, we wish all of you a Shabbat Shalom and all of you a Shabbat Shalom. And please come and join us each and every Friday. And can I thank, from the bottom of my heart, Sue, who so beautifully adds such blessing to this moment with the sweetness of chocolate. Sue, thank you so much for being you and for making this even more special. I can smell the sweetness. We conclude our services with... Yigdal. No, not Yigdal. No? Okay. No. What do we... How about... What would you like, Rabbi? Olam Chesed Yibaneh. Yes. Olam Chesed Yibaneh. Olam chesed yibaneh, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. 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 I will build this world with love, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. And you must build this world from love, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. And if we build this world from love, yalalai, lai, lai, yalalai, lai, then God will build this world from love, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. Everyone. Olam chesed yibaneh, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. Olam chesed yibaneh. Olam chesed yibaneh, yalalai, lai, lai, yalalai, lai. Yasher Koach to Ofer and Kevin for a beautiful, beautiful service. Shabbat Shalom to all Shabbat of you. shalom. Be To David- safe, be healthy, and stay warm. To David Child, who couldn't be here tonight due to an ear issue, and to Chazan Smith, who hurt his foot and couldn't be here. I thank Kevin for allowing me to step in last minute and take over. And Yasher Koach, Kevin.